Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ ананнын. Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Онтон бүгүн биһиги бэс ыйын сүрбэ сэттис күнүгэр ханыы күҥҥэ үктэнэн турабыт. Бүгүн аан дойдуга балыксыт итиэннэ дьоҕус уонна орто тэрилтэлэр күннэрин бэлиэтиибит. Уоннаттан Арассыыйаҕа бүгүн ыччат күнэ бэлиэтэнэр эбит. Манна бу Википедияҕа сурулларынан 1993 сыллаахха Борис Николаевич Ельцин биһиги президеммит бу күнү бэс ыйын хүрбэ сэттис күнүн ыччат күнүнэн бэлиэтиэх диэн уурааҕы таһаарбытыттан ылата бу күнү ыччат күнүнэн бэлиэтиибит. Онон Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтэ Сахабыт сирэ сайдарын туһугар күннэтэ түбүгүрэр эдэр ыччаты, үлэлиир-хамсыыр ыччаты бука барыгытын бэлиэ күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ биһиги санатабыт, быһа пиргүлэлиибит WhatsApp нүөмэрдээхпит. Уларыйбат нүөмэрбитигэр бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олорорун оччотугар биһиги бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны бүттүүн республикаҕа ааҕан иһитинэриэхпит дэммит эрэнэрэбит. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону салҕыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 19, күнүс 29, Илин эҥэргэ 22, күнүс 32, соҕуруу улуустарыгар 18, күнүс 29 градус. Бүлүү сүнньүнэн 16, күнүс 23, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, 23, Арҕаа улуустарыгар 14, 26 градус. Халыман Дигир улуустарыгар 16, күнүс 16, Дьааҥыга 9, күнүс 18 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 14, күнүс 20 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 18 градус салгын баттааһына 742 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох эбит, онтон күнүһүн 28 30 градус куйаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьэ бу курдук самаан сайыммытыгар үктэнэн, чээлэй күөххэ үктэнэн олус куйаас күннэрбит үүннүлэр. Онтон билигин бу куйаас күнтэн харыстанарга, быыһанарга биллэн турар сөтүөлүөхпүтүн баҕарабыт. Онтон даачаҕа бу биһиги чааһынай дьиэҕэ олорор дьоннор бассейн туруорунабыт. Маныаха бүгүн биэриибитигэр хайдах бассейннар бу ылабытый уонна бассейны хайдах ыраастыыбытый диэҥҥэ олус туһалаах сүбэлэри истиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолан бу чаас устата туһалаах сүбэлэри истээрин диэммит этэбит. Онтон билигин дьэ биир идэлээхпэр Иван Яковлевка тылы биэрэбин. Кини бүгүн ҥү күннээххэ туох сонун баарын сэһэргиир. Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Орто анал үөрэхтэргэ докумуоннары тутуу салҕанар. Бэс ыйын хүрбэ күнүттэн саҕалаан абитуриеннар бэйэлэрэ кэлэн туттараллар, сорохтор судаарственнай өҥө порталын нөҥүө ыыталлар. Орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр быйыл 300 ахсаанынан элбэх, 6710 миэстэ бюджеттан тыырыллыбыта. Дьокуускайдааҕы медицина колледжын холобурдаатахха 504 ыччатыларга бэлэмнэр, мантан сиэстэрэ дьыалата салааҕа 335 ыччаты үөрэтиэхтэрэ, фельдшердары 125 миэстэҕэ уһуйуохтара. Ону тэҥэ акушердары, лаборант үлэһиттэрин уонна стоматологтары 11 кылаас кэннэ ылаллар. Орто анал үөрэххэ киирии аттестат түмүгүттэн тутулуктаах. Быйылгыттан срок обучения кыччаата. Былырыын 2 сыл 10 ый үөрэнэр буолуохтарын сестраҕа. Быйыл киирбит оҕолор 1 сыл 10 ый үөрэнэллэр. Тургутуулаах специальностарга атырдьах ыйын 10 чыһылаҕа туттабыт. Тургутуулаах специальностарга атырдьах ыйын 10 туттабыт. Россия үрдүнэн ыытыллыбыт үлэ дьаарбаҥкатын сүнньүнэн Тааттаҕа эмиэ үлэ-үөрэх дьаарбаҥката тэрилиннэ. Бүгүҥҥү ааҕынан улууска 70 миэстэҕэ үлэһиккэ наадыйаллар эбит. Ол курдук улуустааҕы киин балыыһаҕа, ветеринарияҕа анал идэлээх специалистэр итиэннэ хас да тэрилтэҕэ бухгалтеры көрдүүллэр. Билиҥҥи туругунан Тааттаҕа 110 киһи үлэтэ суоҕунан учуокка турарыттан хүрбэ киһитэ киин сүнньүнэн быстах болдьохтоох курстарга үөрэнэ сылдьар. Хас кэлбит киһиэхэ баар вакансия киин сүнньүнэн үөрэҕи ылыы туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Бүгүҥҥү бу дьаарбаҥкаҕа кэлбит дьоннору биһиги бу курстар тустарынан сырдатабыт. Бу бэйэбит үлэлээх буолуу киин нөҥүө ыытыллар Ыытар курстарбыт таһынан өссө демография диэн национальнай проектаахпыт. Манна буоллаана бу үөрэххэ пенсионердар үөрэниэхтэрин сөп, оҕолорун көрөн олорор ийэлэр, сэттэ сааһыгар диэри коны саастан туола илик оҕону оҕолоох, иккиттэн үһэ оҕолоох төрөппүттэр. Ону таһынан бу СВО чилиэннэрэ, дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ үөрэнэ барыахтарын сөп. Туймаада ыһыаҕар оһуохайдьыттар күн бастакы сардаҥата тахсыар диэри илии-илииттэн ылсан үҥкүүлээтилэр. Бу күрэххэ бары улуустан уопсайа 35 оһуохайы таһаарааччы кытынна. Дьүүллүүр сүбэ этээччи уус тылын хайдах дэгэттээн туойарын эрэ буолбакка, таҥаһын-сабын эмиэ көрдүлэр. Эти халҕанан бара турдар ханнык диэн баҕа санаалаахпыт. Онон бу ыччаттар онтон сүрдээх стимул ыланнар наһаа таһымнаахтык үрдээнтилэр. Онон биһини кырдьахтары биһини кырдьаҕастары кэнники ситэн массыына обгоннурун курдук кэлэн ааһыах курдуктар. Оттон уустар түһүлгэлэригэр кэлбит ыалдьыттарга саха быһаҕын итиэннэ хоҥкунас тыастаах хомуһу охсон көрдөрдүлэр. Итиэннэ баҕалаахтар бэйэлэрэ эмиэ таптайан көрдүлэр. Тэрээһиҥҥэ араас улуустан уопсайа 15-17 уус муһунна, кинилэри сэргэ саҥа саҕалаан эрээччилэр эмиэ бааллар. Онон аан туспа күрэҕи тэрийэн ыыттылар. Спиридон Иванов 14 сааһыттан саҕалаан хомуһу охсор итиэннэ хас сыл ахсын күрэххэ кэлэн кыттар уопутун атастаһар. Бастаан ансамблга баар этибит. Аны ансамблга хомустуу диэн хомустарбыт тостон хааллар этэ. Аны ол мээнэ сытар сытар аны улааны хайдах мээнэ сытыы диэн баран оҥорон көрөбүт Хим биир дьонор быраҕаллар. Аны ол татаммыта, табыллыбыта. Антон дальше уже оҥорон истэҕим дии. Антон ишейтен ишей буолан билигин бэйэбэр уже оҥоруохпун сөп. Үүммүт күн үлэ-хамнаска таһарылаах буолун, көрсүөххэ диэри. Онтон бу чааска Алдан оройуонун Кутанатыгар биһиги айар бөлөхпүт, устар бөлөхпүт тиийэн ыалдьыттаабыт материалларын көрүөххэйин. Ол курдук Бакалдын эбэҥки норуотун бырааһынньыгын туһунан репортаж устан кэллилэр. Толору биэриини бэс ыйын 28 күнүгэр киэһэ 9 аҥаар чааска көрөҕүт. Онтон билигин ол биэрииттэн быһа тардыыны көрөбүт. Миссис Бакалдын диэн ааттаах күрэх саҕаланна. Манна түөлбэ аайыттан биирдии кыттааччы кыттар диэн эттилэр. Уонна бу Бакалдын буолуон иннинэ дьиэҕэ үлэ биэрбиттэр эбит. Ол курдук хас биирдии кыттар далбар хотун бэйэтэ амулет, ол эбэтэр харысхал оҥорон аҕалыахтаах эбит. Я амулет сделала, показать? Да. Ну вот это у меня с детских лет, можно сказать. Я сама эвенкийка, и жила я в таборе. И мама мне всегда, нам, детям, всегда вот такое пришивала. И если вот это у нас находилось у нас вблизи к телу, оно у нас росло. То есть вот это амулет нас защищало вроде от болезней, от всех этих. И даже у моего старшего брата было так на ушко серьги, вот, и оно у нее тоже выросло. Ага. Вот такое вот. Видно, у них обычай был, чтобы нас оберегал. Ну, сделано из натуральных костей. Это кости ног оленя. Это все, а вот это оленьи рога. Бу халлаан күөҕэ бу хайалар. Бу хайа. Бу буолла үрүйэ сүүрэн турар. Миэхэ буолла бе куоракка курдук талбыт өҥүм суох. Миэхэ туох баарынан оҥоробун. Бу буолла от күөх буолла отуҥ маһын. Бу коричневый буолла хара буор буолар. Ону мин бэйэм туох өҥ баарынан оҥоро сатаатым. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан миссис Бакалдын күрэх кыайыылааҕынан Булуҥ улууһун Найба бөһүөлэгиттэн төрүттээх Кутанаҕа кийииттээн кэлбит уонна бу сири дойду оҥостубут Нина Сосина буолла. Кини тикпит көстүүмнэрэ, оҥорбут киэргэллэрэ кэрэхсиини ыллылар. Эбиэт кэмэ буолла, дьон түһүлгэлэринэн тарҕаста. Кэлбит ыалдьыттар олохтоох дьон маннык үрдүк таһымнаах бакалдыын буолбатаҕа ырааппытын бэлиэтииллэр. Хас биирдиилэригэр бу күн өргө үтүө өйдөбүл буолан хаалар буоллаҕа. Төһө сөбүлээтиги хайдах баран иһэр бакалдыын? Ол наһаа сирде баран иһэр. Киһи баҕамыстыбыт. Айылҕабыт тыкаҕаран нааран үчүгэй үчүгэйдээх. Көрөммүн наһаа үөрэ дьабын. Бэйэм даҕаны эмиэ тасааһарбыт киһи маннык баайаттар быһаҕа сылдьан эрэбин. Тору бэйэм да кыттыһар этим, кыттар этим, билин уже кырдьан оччо кыттыбат буоллум. Төһө сөбүлээтиҥ? Ой, наһаа үчүгэй, хаан да урут маннык мээнэ көстүбэт этибит. Бу быйыл оһуоба хайынныбыт иһи кэлэн наһаа сайыннардыбыт. Оҕолорбут даҕаны, бу кырдьаҕастарбыт да үрдээхтэр. Сотору-сотору маннык бырааһынньыктыыбыт. Аха. Онон дьэ улахан баһыыбалар эһиэхэ. Праздникит Бакалдын, Авгарат, Бикел Кутуйа Эйэтчэм уонна Орончикан түөлбэ олохтоохторуттан Сахабыт сирэ олохтоохторугар бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Кутанаҕа түөрт түөлбэ баар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бары ох курдук оҥостон, эрдэттэн бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Баай сандалы тардыллыбыт, күөх окко дьэрэкээн оҥоһуктар тэлгэммиттэр. Анара анара дэриэбинэ уһук уулуссатабыт Кутанинская диэн уулусса бу остуолбут. Так барыта тоһуруллан турар дии. Барыта хуруллан турар, не хуругун көрүөххэ сөп. Аха, наһаа элбэх олин кыайан эппэтим буолуо. Оччоҕуна ыал-ыал биирдии бүлүүдэ астаан кэлэр. Аха, кимиэхэ туох баарынан аҕаллыбыт. Ата бу туохпут бу бааллар бу били хаамай деликатестарбыт ба. Тайах мунна, тыла, бүөрэ, хаас үтүллүбүт баар. Эбэҥкилэр онно былыр-былыргаттан тииҥ иһиэччибит Ол иһин тииҥ этэ баар. Түлбэҕитигэр төһөлбэххитий төһөгөхтөөхтөрүй олохтоохтор? Аҕыйахпыт. Олох бу биһиги баара-суоҕа биэһинчэбит эрэ чэ буолуо. Оҕолуун кыдьаҕастыын. Эдэрдэрбит олох суохтар аҕыйахтар. Бу орто аастаахтар баара-суоҕа чэ эттэбит эрэ быһыылаах. Хатыҥынан оҥордугут да бу? Хатыҥ, хатыҥ масаһа. Дьэ уонна бу көрүҥ бу олох сыаналаах таһыналаах дьииннээх таба иилинэ сылдьыбыт чуораана. Бу маннык чуорааны мээнэ киһи булбат табаһыт. Дьииннээхтии бу урут табаһыттар олох табаны биэрэн тураннар маннык чуорааннары ылаллар этэ дьонтон. Да, да, оло өссө хас да табаны биэрэн тураннар. Бу тыаһын истэҕит да? Бу дьиннээх бу мин бэйэм дьоннорум табаһыттар, кэргэним дьонноро, онно бу дьэ кинилэр киэттэрэ ордубутуттан. Дьэ чуор эбиттик дьыктыаһа. Ынырык чуор. Кутанаҕа биһиги хампаанньа уонна олохтоох дьаһалта көҕүлээһиннэринэн тэриллибит эбэҥки норуотун түмэр Бакалдыын бырааһынньыгын туһунан сотору кэминэн толору биэриини биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрөөрүҥ. Аскалон Семенов, Виталий Алексеев, Саҥа күн, Алдан. Бу чааска биһиги WhatsApp нүмербитигэр эҕэрдэлэр бэлиэр киирэллэр, олортон биирдэстэрин ааҕан иһитинэриэх. Бырааппын Дмитрий Дмитриевич Филипповы бэдьимэ олохтооҕун 60 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибин, барыта санаан хоту хатаннын, этэҥҥэ олор чэгиэн буол диэн эдьиийэ Марина Баһасара саҥа күн биэрии нөҥүө бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр. Онон эһиги эмиэ эҕэрдэлэргитин ыытын, билигин кылгас тохтобулга барабыт, харыс сиргэ халбарыйман. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө-истэ олороҕут. Онтон дьэ билигин эһиги саамай күүтэр, көһүтэр рубрикаҕыт сулустарбыт сүбэлэрэ, ыйыылара тахсаллар. Хой, кыра сыыһалартан сорох былааныҥ табыллымыан сөп. Ол гынан баран сотору барыта орун-оннугар буолуо. Сүрүн быһаарыылары бэйэҥ ылына сатаа, туора дьон тылын истимэ. Оҕус. Күн бастакы аҥаарыгар саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах буолуо. Туораттан, көмөтө суох саамай хорсун санааларгын олоххо киллэриэххин сөп. Күн иккис аҥаарыгар күннээҕи түбүктэн аралдьыйан сынньана түһэрин табыгастаах буолуо. Игирэлэр, күнүҥ олус табыллыаҕа. Бэйэҕэр уонна тулалыыр дьоҥҥор туһалаах буолуоҥ. Киэһэ чугас дьоҥҥун кытта сыһыаны тупсарарга табыгастаах. Араак, дьыалаҕар болҕомтолоох буол. Күн иккис аҥаара ордук табыгастаах буолсу. Үгүс дьыалаҥ холкутук табыллыаҕа. Таптыыр киһигин кытта сыһыаҥҥыт тупсуоҕа, өйдөһүөххүт. Хахай, күн саҕаланыыта түбүктээх соҕус буолуо. Болҕомтону ирдиир дьыалалары толороргор туора дьон мэһэйдиэхтэрин сөп. Көһүппэтэх өттүгүттэн харчы түһүөн сөп. Кыыс, күнүҥ суолталаах көрсүһүүлэртэн саҕаланыан сөп. Кытаанах санааҕын ыһыктыан суоҕа, туора дьон эн этиигин истиэхтэрэ, ылыныахтара. Ыйааһын. Бүгүн өйгүн-санааҕын сааһыланарга ыарахаттары көрсүөххүн, кыраттан хомойуоххун сөп. Тулалыыр дьонун сүбэтин иһит. Чугас дьоҥҥун кытары иллэҥ кэмҥин атаар, үчүгэй сонуну истиэҥ. Скорпион. Күнүҥ табыллыаҕа. Үп-харчы боппуруоһун быһаарарга табыгастаах күн. Күн устата иирсэҥҥэ киирэн биэрбэт туһугар чугас дьонун сүбэтин истэриҥ ордук. Охчут, долгутар боппуруоскун быһаарыаҥ. Үлэҕэр үчүгэй өттүгэр уларыйыы барыан сөп. Урут тапсыбатах дьоҥҥун кытары уопсай тылы булуоҥ. Чубуку. Күн бастакы аҥаарыгар холкутук сырыт, иирсээҥҥэ киирэн биэримэ. Оччотугар ыарахаттары судургутук аһарыаҥ. Күн устата үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Күрүлгэн. Дьону кытары алтыһарга табыгастаах күн. Урут быспыт сибээстэриҥ хат саҕаланыахтарын сөп. Балыктар. Сарсыардаттан күҥҥүн сөпкө былааннаатаххына, элбэҕи ситиһиэҥ. Тобулар, толкуйдуур дьоҕуруҥ бүгүн көмөлөөх буолуоҕа. Бу самаан сайын үтүөтүгэр араас өйдөбүнньүктэри, эҥинэ дьиктини айар. Ол курдук биһиги устар бөлөхпүт Тускулаана Горохова-Кабельянова бэлэмнээбит сюжетын билигин сиһилии көрүөххэ. Кэрэчээнэ кыыс оҕо мэтириэтэ. Бу кимнээҕий? Бу Сунтаар кэрэ нарын кыргыттара. Туйаары Мако, Сардаана Иванова, Миссис Сунтаар Саина Петрова. Бу сайын Сунтаар кыыһа диэн бэлэх хаһан бырайыгын корона фирмалааччыта Надежда Львова эдьиийинээн сүрэхтээтэ. Пакет атылыы бит подарочный пакет ону били туох киэнэ буолар столичный рынок киэнэ били кытайдар оҥорбуттара батта ону тоҕо биһи столичный рынок ту пакетын под себя атыылы олоруохтаахпытый диэн идеяттан ол иһин бу бу кыыга идеята киирэн кэллэ уонна бу бу дьоннор реальнайдар диэн не просто картинка красивая, да, а именно бу реально дьоннор, именно бээлери статустаахтар. Бу на данный момент бу ким Петрова Саина, миссис Сунтарского улуса 2012 года. Бу уже персонажтар били туохха киириэхтээхтэр магникка, аккырыккаҕа, тэтэрээккэ, онно кииманнык туттар тухтарыгар блокнокка иҥин. Сотору кэминэн бу бэлэх хаппардарыгар улууспут уран уустарын оҥоһуктара угуллан, эйиэхэ бэлэх буолан кэлиэхтэрэ. Надежда мантаһынан саха куукулаларын таҥыннаран атыыга таһаарар ханаалааҕа үөрдэр. Аны бу күһүн Сунтаар олоҥхо дойдутун оҕолоро сахалыы моһуоннаах биир кэлим таҥастаах буолуохтара. Бу хамсааһын хайы-сах саҕаланан, улуус оҕолорун кээмэйэ барыта бэриллэн, сакаас оҥоһулунна. Формабытын киллэриэҕинньинэ эрдэттэн токуйдаахпыт хайдах буолуохтааҕай диэн ону дизайн талаһатааммыт араас элбэх тэрилтэлэргэ бэйэбит онтон кинилэр туохтарын хомуйбуппут бэйэлэрин предложениеларын уонна холобур дьуха хаһыгар буолбакка тас өттүгэр атын регионнарга таххаммыт эмиэ бу холобур хайдах дизайннаах буолуохтааҕа диэмит эмиэ ыйытылыһыбыт ыйытылыспыппыт уонна бу Хотуртааҕыта онтон бу тохсунньу ыйга школьная форма туйгун диэн тэлтэни булбуппут көрүгү курдук буола бу маннык үчүгэй баты бу отой хахалы стиллээх таҥастар буолан таҕыстылар уонна хаама үчүгэйдэх буола бу түөспүтүгэр буолан улууспут эмблемата олоро сылдьар. Хас биирдии киһи төрүччүтүн билиэхтээх. Ол да сыалтан уонна аҕаларын убайдарын аатын үйэтитэр сыаллаах Тарасовтар дьиэ кэргэттэрэ кэннигэр төрүччү ойуулаах авиация чулуутун Баһылай Трофимович Тарасов аатыгар Уустуйаҕа өйдөбүнньүк туруордулар. В 2008 году Наследный совет Устья решил назвать эту улицу именем Василия Тарасова, моего отца Василия Трофимовича Тарасова. Василий Трофимович Тарасов, он один, наверное, из первых молодых якутов, который прилетел после окончания КИГА в Якутию и развивал дело в авиации, продвигал очень национальные кадры. Здесь идет обращение к путникам, которые здесь вот у нас проходят мимо, почему эта улица называется именем Василия Тарасова. А с другой стороны, мы решили показать генеалогическое дерево Тарасовых, устинцев, которые здесь родились. Хаамай сүрүн кини үлэтэ диэн бу хаха ыччатын, хаха дьоннорун авиацияҕа тардар, үүннэрэр былааннаах, хадааччылаах үлэлээбитэ. Оннук гынан кини элбэх эдэр ыччаты таппыттара, улахан үлэһит буолбуттара авиацияҕа, лүөччүк буолбуттара. Бу курдук, Сунтаар уонна кини дьонун аатын ааттатар, Сунтаар олоҥхо дойдута дэтэр бэлиэ түгэннэр бу курдуктар. Саҥа күҥҥэнаан Сунтаартан Тускулаана Горохова, Кабельянова. Биир идэлээхпитигэр Тускланаҕа махтанабыт. Оттон дьэ Таатта улууһун уус дьон түөлбэлээн олорор Баайаҕа нэһилиэгин олохтооҕо Надежда Дмитриевна Христофорова барытыгар дэгиттэр мындыр уус киһи. Бу күннэргэ Надежда Дмитриевна хартыына галереятыгар ийэтин уонна бэйэтин ииһин холбуу тутан быыстапка тэрийдэ. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Киһи хараҕын дьиримнэтиэх дьэргэлгэн тэҥэ дьэрэлийэр кэрэ, кыбытыылаах ис эгэтин-дэгэтин кистэлэҥнээх сэһэнин сэгэтэ сылдьар Надежда Христофорова биир чыпчаал үлэтэ. Устан ааһар олохпут сүрүн күүһэ умайар уот кыһыл күнтэн тулабыт барыта тыыннанан, күөх чээлэй өрө анньан сир ийэ сибэккинэн симэнэн, кэрэттэн кэрэ тиһиллэн уйаҥ сүрэх олоҕу туойар, олохтон дуоһуйар. Ол да иһин айымньы өрүү харах далыгар, болҕомто киинигэр, дьон сэҥээриитигэр. Үчүгэй сылаас иэйии киирдэ. Тарбам буруоста кыһыйа. Ханна эрэ бүтэрбит киһи диэн буолла. Онно хайаан да дьоммун кыттыахтаахпын да. Түгэммин хата ырыынна хаста да утуйбакка эрэ олох. Хас да күнү быһа тигэн ырыынна аһыллыытыгар тимэххэ тыбытым. Сэттэ чааска таксим кэллэ. Бу дьоннорбор да көрдөрбөккө мунан уһуулу охсоммун Барбытым. Онно дьэ бырааста күн онно дьэ түгүм тахсыбыта. Сылаам. Били хаамай туох улахан үлэм ити. Хаамай кырахтанар үлэм. Күн таххарынарыттан күөх халлаан ол барыта от күөҕэ хонуу араҕас сибэкки дьонтон икки үрэх ол ойууланан таҕыста. Итинник. Оннук аха. Надежда Дмитриевна төрүөҕүттэн истибэт уратыта кини тулалыыр эйгэҕэ кэрэни, судургуга суолталааҕы өйдөөн-дьүүллээн көрөрүгэр төрүөт буолан, быычыкаайы кэрдэҕиттэн илиитинэн айарга-тутарга сыстан, өҥү-дьүһүнү дьүөрэлээн, кута-симэ тиэхтээҕин кэпсиэхтээҕин, дьэрэкээн эрэ өҥнөрүнэн туолар ис эйгэтин кумааҕыга ойуулуура оҕуруонан анньара. Бу дьарыктарын ийэтэ Наталья Васильевна уонна аҕата Дмитрий Дмитриевич биир бобуута-хаайыыта суох өйөөн, айарга тэптэрэн биэрэллэрэ. Аны платье эҥин тигэбин төрүт хараһыйбат этэ мама. Мин истэн эрбэр маннык баҕарар быһалаата били истэ тигин баламма буола. Ону оло били дьарыкпын кини баҕар кычык хайаабытым буолан үөрэппитэ маннык аһан биэрбитэ буолуон сөп. Төрүт мөхпөт этэ. Мөхпөт төһө даҕаны сыыһа ханты быспыт буоллахпына кини хаһан да хэмэлээбэт этэ. Уонна хата наоборот сүбэлээн биэрэр этэ. Манна бала аны илиинэн хыбыдык бүүрүктүүбүт иннэнэн. Ол онно ынырык үлэ буолар этэ. Били хыйылаҕас паайа таҥас буоллаҕа шерстяной. Ол онтон ыла дьэ ити сыыйа иискэ киирбитим. Куоракка онно-манна бардар сүөтүнэ харандаас, альбом арааһа, ону аҕалар. Ону мин дьэ тырыппайдаан дьэ онно-манна оҥоробун. Оҕо буоллам кыра. Ол онно хайдан, аны оскуолаҕа рисование, чечение уроктара бааллар этэ. Онно наһаа ымсыырар этим. Улахан кылаас оҕолоро наһаа сүдүрүлүһүйдүлэр этэ. Ону көрө-көрөбүн олох ымсыырар аҕай этим. Иискэ умсугуйуута дириҥээтэр дириҥээн, саҥаттан саҥаны сатыыртан, сонуну билэртэн кынаттанар, бииринэн дуоһуйан олорон хаалбат дьүккүөрдээх Надежда Дмитриевна 2009 сылга кыбытыылаах иискэ кэлбит. Бу иистэнньэҥ киһи мындырын, сатабылын, уус хараҕын, төрүттэриттэн илдьэ сылдьар дьоҕурун көрдөрөр ньыманы ис-иһиттэн сөбүлээн, бүтүннүү ыллаттаран, утуйар уутун умнуор, түмүгүн көрүөр диэри истэнэр. Бастаан мин ханна эрэ ойууну көрбүтүм һэп, чаппараах ойуута. Оны мин кырыйбыт эбиппин. Эрдэ бэлэмнээбит эбиппин һэп. Быыстапкам буоларын көрөммүн хадары миэхэ ыйан биэрбит курдук туох коробочка, били чэй коробкатыгар мин кырыйбыттарбын оннук хаалыыбын аа. Үчүгэй коробка. Ол онно улан тутан көрбүтүм уза турар эбит. Ээ диэн барабын эмиэ хатын күнэ нэдиэлэ курдугунан тигэн бүтэрбитим түүннэри. Бырахта бүтэриэхтээхпин диэмин. Ити кычыма. Кычым. Өссө чаппырааҕа уонна тугун ити маастардартан иһиттим Мария Петровна. Кини чаппырааҕа хаманна кэмэйдээҥ ээ туохтааҥын ытаттако уютулары пакаанары таса көрүүтүн чаппыраах быһылааҥын оҥорон ситэрэн биэр диэтэ. Онон онньу кынарым буола. Табыллыбыт үлэм ити. 2015 сыллаахха Саха сирин отуттан тахса бастыҥ иистэнньэҥэ буолан Франция ааттаах-суоллаах быыстапкатыгар кыттыытын олоҕун биир дьоллоох түгэнинэн ааҕар. Бэйэтигэр ханыылыы иэйиилээхтэри кытта чугастык алтыһыы, Франция аптаах-алыптаах тыына, салгына ураты айар эйгэ үлэлэригэр эмиэ саҥа сүүрээннэри киллэрбит. Ол онно бара сылдьаммыт ити Гагарин хос сиэнэ гиттабыта биһиэхэ Хаха сиригэр Галина диэн үчүгэй баайы кыыс нуучча. Уонна ол кини кэпсээбитэ итинник Гагарин туга юбилейнай сыла көппүтэ юбилейнай сыла буолар. Ол онно мин манна туох тэрийэбин диэбитэ. Онно эһиги ититэ хата кыбытыылааҕынан туох киниэхэ аналлаах панногин тиийиэххит этэ дуо диэбитэ. Дьэ, биһи онно истэн ол наһаа да үөрбүтүм. Ону дьэ бары тус-туһунан хайаһан олороммут хайдах тиийиэхтээхпитин дьэ токкуйдуу токкуйдуу. Дьэ, мин оннук гынар эбиппин дьэ человек космосе ити таххыбыта. Эмиэ хас эмэ куораты быһа кэрийбитэ. Биир сылы быһа өлчүбүтэ. Ынырык дии. Кэтэс да кэтэһэн, ону кэтэһэн доммом биһэн бараммын дьэ. Дьэ кэлбитим туох да кумаа баҕата туттарбыттара. Наһаа да махтанабын ити Людмила Петровна Жиркова диэн баара. Куоракка? Куоракка ити маастар, наһаа үчүгэй маастар. Ити кини биһини халайан дьаһайдыбыта. Оны Яна Викторовна Игнатьева диэн билин симэххэ директор исилэр буоламмы бары. Инигинэн мин эрдээх баҕайы буоламмыт Үчүгэйпин наһаа үөрэбин. Хаама дьоллооҕунан откам. Айар алып иэйиитинэн дьоллонор, олох кэрэтин ойуунан тиһэр Надежда Христофорова ийэтин ииһин кытта бэйэтин үлэлэрин биир быыстапкаҕа таһааран, олоҕун биир бүччүм баҕа санаатын олоххо киллэрдэ. Сүрэҕи иэтэр, илиини кычыкалатар, өссө атын соруктар биир-биир туолан, кини истиҥ, иһирэх эйгэтин кистэлэҥнээх кэпсээнин өссө истиэхпит турдаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Дьэ бу курдук ыччакка холобур буолар аҕам саастаах айар дьоҕурдаах Надежда Христофороваҕа сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктанан өссө даҕаны доруобай, этэҥҥэ олороргор баҕарабыт. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Саха сирин соҕуруу уонна арҕаа сытар улуустарыгар Союз ракета тобоҕо түһүөн сөп. Бу космос куйаарыгар көтөр бөдөҥ ракета бүгүн бэс ыйын хүрбэ сэттэ күнүгэр Москуба бириэмэтинэн күнүс иккини 34 ааһыта аттаныахтаах. Онон Алдан, Өлүөхүмэ, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улуустарын сиригэр ракета кырамтата түһүөн сөп диэн сабаҕалыыллар. Ити иһин олохтоохтору нэһилиэнньэлээх пуунтан ыраатымаҥ, тыаҕа-ойуурга тахсымаҥ диэн сэрэтэллэр. Өскөтүн бэлиэтии көрдөххүтүнэ 112 нүөмэргэ эрийэргитигэр ыҥыраллар. Маны сэргэ ракета тобоҕун көрдүүр анал бөлөхтөрү тэрийдилэр. Киин куоракка доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин мунньаҕа буолла. Онно биэдэмистибэ иһинэн үлэлиир тэрилтэлэр салайааччылара, балыыһалар кылаабынай быраастара, ону тэҥэ медицина тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Коллегия саҕаланыан иннинэ бастыҥ үлэһиттэргэ биэдэмистибэннэй наҕараадалары туттарыы үөрүүлээх чааһа буолла. Доруобуйа харыстабылын салаата дьон өлүүтүн аччатар, киһи олоҕун уһатар соруктаах диэн миниистир Лена Афанасьева бэлиэтээтэ. Итиэннэ билигин быраастар үлэлэрин сүрүн хайысхата анал байыаннай операция кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин доруобуйаларын бөҕөргөтөр, чэбдигирдэр соруктаах диэн бэлиэтээтэ. Якутия с тобой уопсастыбаннай хамсааһын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ааспыт сыл балаҕан ыйыттан көмөлөһөр. Анал штаб киин куорат Орджоникидзе уулуссатын 10 нүөмэрдээх дьиэтигэр тэриллэн үлэни-хамнаһы сүрүннүүр. Манна хас күн ахсын баҕалаахтар кэлэн мал-сал хомуйуутугар, таҥас-сап тигиитигэр көмөлөһөллөр. Ону сэргэ аһы-үөлү, эми-тому эмиэ хомуйаллар. Бу кэм устата Саха сирин амарах сүрэхтээх дьонуттан 60 туоннаттан тахса бородууктаны, таҥаһы-сабы хомуйан анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ыыттылар. Үтүө хамсааһыҥҥа тыһыынчаттан тахса волонтер кыттыһар. Биһи швейный добровольческий цехпыт үлэлиир. Таҥаспыт, конечно, тиийбэт. Ону кыах баарынан тигэ сатыыллар. Аны буолан манна же маскировочный сеткалар оҥороллор. Трудовой коллективтар Минфин курдук тэлтэлэр холбор күн аайы бэйэлэрин үлэһиттэрин ыыта тураллар. Онотон Якутская епархия дьоно Прихожаннара каччы кумаяндар ме береннер биһи эме снаряжение, рюкзак, таҥас атласпыппыт. Онна бу швеялар битер эме таҥас. Теплай көл туруга Жокускай куорат олохтоохторун долгутар. Өссө китенчекки сыллааха куорат жаһалтатын сакааһынан көл тулатын оҥорбуттара. Маныаха үгүс киһи сөбүлээн сылдьар сирэ өр сылларга көрүүтэ истиитэ суох турар. Ол түмүгэр уот остуолбалара ону кытта сирэ сиҥнэн күрүөтэ охтоору турар. Олорор сирдэрэ толору отунан үүнэн, күөл уута киртийэн ньамаҕынан туолбут. Бу туһунан Дьокуускай куорат прокуратурата олохтоох дьаһалтаҕа баар итэҕэстэри туоратарга этии киллэрдэ. Саха Республикатын прокуратуратын сорудаҕынан Дьокуускай куорат прокуратурата аһаҕас ситимнэргэ Теплая диэн күөл тулата сөптөөхтүк харайыллан турбатын туһунан тахсыбыт этиинэн сөптөөх бэрэбиэркэ ыытта. Кэннэ өр кэм иһигэр бу сир үчүгэйдик көрүллүбэккэ, харайыллыбакка туран, чөлүгэр түһэрэр үлэ ыытыллыбатах, итинэн киһи сылдьар сирэ онон-манан алдьанан, олбуора ханньарыйан турар. Билиҥҥи туругунан дьон тоҕостоох условияҕа олорор бырааба кэһиллэр. Сокуон уонна дьон быраабын кэһиитин туоратар сыаллаах Дьокуускай куоратын прокуратурата олохтоох дьаһалтаҕа представление киллэрдэ. Уу транспорыгар чэпчэтиилээх билиэт атыыта саҕаланна. Барыта 15 хайысхаҕа субсидиялаах билиэти атыылыахтара. Ол иһигэр Өлүөхүмэ Дьокуускай, Покровскай Иһит, Уус Маайа Хаандыга, Дьокуускай Эдьигээн, Дьокуускай Тикси уонна Дьокуускай Сангар хайысханан чэпчэтиилээх билиэти атыылаһыахха сөп. Тарыып хайысхатыттан көрөн 10 бырыһыантан саҕалаан 70 бырыһыаҥҥа тиийэ субсидияланар. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суол диэн федеральнай программанан Саха сиригэр 11 километртан тахса усталаах туристар сөбүлээн айанныыр суолларын өрөмүөннүөхтэрэ. Бу туһунан республикатааҕы суол салалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Билигин Нам уонна Умнас республикатааҕы суол участоктарыгар үлэ барар. Бу туһаайынан Үс Хатыҥҥа, Еланкаҕа уонна Өлүөнэ очуостарыгар айанныахха сөп. Өрөмүөн үлэтэ былаан быһыытынан баран иһэр. Кэскиллээх барыл иитинэн суол түөрт балаһаҕа диэри кэҥиэхтээх, уот остуолбалара туруохтаахтар. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Билигин дьэ оскуоланы бүтэрбит оҕо биир кэлим экзамен түмүгүн тутан үөрэххэ туттарсаары бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаах. Маныаха Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тутар хамыыһыйата үөрэххэ туттарсааччыларга, төрөппүттэргэ тутар хамыыһыйа аанын бэс ыйын сүүрбэһис күнүгэр аспыта. Эрдэ тутар хамыыһыйа дьиэтигэр араас идэни баһылыан баҕалаах ыччат тоҕуоруһа мустар буоллаҕына, билигин онлайн тус кэбиниэт нөҥүө сайаапкаларын туталлар эбит. Ол да буоллар соҕотох саха тылын чинчийэр үрдүк үөрэх кыһатыгар туттарсыан баҕалаах ахсаана сылтан сыл элбээн иһэрэ бэлиэтэнэр. Саха литэрэтиирэтин хаапыдырата хас да хайысханан туттарсааччылары күүтэр. Быйыл специалитет улаата 5 сыллаах үөрэххэ литературнай айар үлэһит, нууччалыы литературное творчество диэҥҥэ ылабыт уонна икки магистерскай программаҕа ыҥырабыт. Ол курдук текстология уонна литературная критика диэн уонна имиджология уонна спичрайтинг диэн аныгы хайысхалаах үөрэхтэргэ. Мин тоһоҕолоон литературнай творчество туһунан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Бу 5 сыллаах үөрэххэ биһиги оскуола кэнниттэн оҕолору ыҥырабыт. Туттарсалларыгар кинилэр нуучча тылын эгиэтин уонна литература эгиэтин биһиэхэ биэриэхтээхтэр. Ол курдук төрдүн баал ылбыт буолуохтаах, проходной баалбыт. Онтон манна биһиэхэ оттон творческое испытание диэн бар, лата собеседование, дьэ байар үлэҕэ сыһыаннарын, бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрүөхтэрин сөп. СМИ эйгэтигэр лата сонуннары тарҕатар эйгэҕэ үлэлиир корреспондент, редактор, курдук идэлэргэ бэлэмниир дисциплиналардаахпыт даҕаны уонна практикалардаахпыт даҕаны. Маны таһынан оттон айар үлэҕэ, ол аата литературнай мастерскойга суруйааччыларга, критиктэргэ үөрэнэннэр айар үлэни баһылаан тахсыахтаахтар, саха тылын, литэрэтиирэтин сайыннарар испэсэлиистэр буолуохтаахтар уонна культура эйгэтигэр үлэлиэхтэрин сөп. Ол курдук музейдарга, театрдарга литературнай үлэһит диэн оннук хайысхаҕа эмиэ үлэлииллэр уонна баҕалаах дьоннор науканнан эмиэ дьарыктаныахтарын сөп. Кин тутар хамыһыйабыт бэсиэн хүрбэ күнүттэн үлэбитин хаҕалаабыппыт. Бу бүгүн биир нэдиэлэ ааста. Биир нэдиэлэ иһигэр 2 тыһыынча курдук заявление киирдэ. Ол, ол иһигэр буоллаҕына Документын тутарбытыгар биһиги үс хайысханан тутабыт, онтукабыт тем буоллаҕына дистанционно, ол буоллаҕына университет бэйэтин личный кабинет абитуриента диэн сервис бар, онон туттарыахтарын эбэтэр булан госуслуганнан. Уонна абитуриент бэйэтэ манна бу главный учебный корпуска кэлэн эмиэ заявление туттаран эп, онно үсүһүнэн булан почта, почтанан эмиэ туттарар дьоннор уруп баарлар этэ, билигин аҕыйахтар. Семен Захарович Борисов аатын сүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тыыллыма нэһилиэгин орто оскуолатыгар биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата сиһилии кэлэр материалга билсиэххэ. Семен Захарович Борисов аатын сүгэр маҥнайгы Тыыллыма нэһилиэгин орто оскуолата 1998 сыллаахха тутуллубута. Билигин уопсайа 80 үөрэнээччилээх. Оскуола коллектива баай билиилээх, үрдүк категориялаах педагогтартан турар. Сүүрбалты сылын технология уонна уруһуй предметтэрин биэрэр Матрена Кривогорницына аныгы кэм оҕото уратытын, киниэхэ сөптөөх сыһыан баар буолуохтааҕын бэлиэтиир. Тааҕыта аныгы оҕо, кырдьык олох атын оҕо. Кинини тоборостойдук эттэххэ, кини мааһын табан, кини хайдах-туох инникитин көрөн, кини характерыттан, кини хайдах тугу таһаарарыттан, саҥарарыттан билигин оҕону кытары үлэлиэххэ сөп. Уонна кинини кытары үчүгэй баатык ис сыһыаннаахтык кэпсэтии диэн буолар. Аныгы кэм учуутала хайдах хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Аныгы кэм учуутала оттон саамай бэйэтин талбыт идэтин сөбүлүөхтээх, ис сүрэҕиттэн олох кини оҕолорго билиитин биэриэхтээх, күн аайы уруогар бэлэмнэнэн, саҥаттан саҥа сатабылы киллэриэхтээх диэн толкуйдуубун. IT-технология сайдан турар кэмигэр бу эйгэҕэ туһуламмыт араас үөрэхтэр, дьарыктар ыытыллаллар. Ол курдук оскуола быйылгы үөрэх дьылыгар цифровой үөрэх эйгэтэ диэн федеральнай бырайыагынан үлэлии олорор. Информатика кабинетыгар 33 ноутбук кэлбитэ. Бу ноутбук оҕо үөрэнэригэр, оҕо иитиитигэр, оҕо үөрэнэригэр наадалаах буоллун диэн бу бэриллибит тугунан оборудованиены туттан олоробут толору. Үөрэх процеһыгар, ону таһынан эбиттин киһэ буолар дьарыктарга, конкурстарга. Оскуола кэнники сылларга спортка эмиэ тустаах болҕомто уурар. Оҕо эт-сиин өттүнэн сайдыылаах буолуута оскуола биир сүрүн соруга буолар. Биһиги оскуолабыт быйылгы үөрэх дьылыгар этнопедагогическай хайысхалаах, аҕыс үөрэнээччилээхпит. Оскуолабыт иһинэн интернат үлэлиир. Оннуттан бу кэнники сылларга биһиги оскуолабыт бу футбол көрүҥэр холобура улууска киин буолан турар. Оттон бу былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар дылыттан күүскэ дьарыктар буола турбуттара. Ол курдук биһиэхэ тренеринэн Слепцов Андрей Гаврильевич диэн кэлэн үлэлии-хамныы сылдьыбыта. Онуттан биһиги оҕолорбут кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Дальний Восток призердара, улуус буоллун, республика буоллун хас да төгүллээх эмиэ призердара. Ону таһынан спортка оттон футболунан эрэ муҥурдаммакка биһиэхэ оттон полевой стрельба бар. Тренербит Костромикин Семен Васильевич кини эмиэттэн бэйэлэрэ иитиллээччилэртэн кэккэ ситиһиилэрдээх оҕолор бааллар. Россия спордун мастердара бааллар, республика спордун мастердара. Онон билиҥҥи да кэмҥэ үөрэнээччилэрбит кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Үөрэнээччилэр Россия уонна аан дойду таһымнаах научнай-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кытталлар. Оскуола Саха сиринээҕи научнай киини кытары ыкса ситимнээх үлэлиир. Бэлиэтээн этэр буоллахха, маҥнайгы Тыыллыма нэһилиэгэ билиилээх учуонай, саха бастакы академига Владимир Петрович Ларионов дойдута буолар. Аскалон Семенов, Дая Барашкова, Виталий Алексеев, Саҥа күн. Дьэ бу курдук кэнчээри ыччаппыт саха тылын, саха литературатын үөрэтэрин, билэрин туһугар, сайдарыгар, сайдарын туһугар хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын уонна институт, культураларын институтугар ити тыл хаапыдыратыгар, тыл литература хаапыдыратыгар киирэн үөрэнэн, үөрэнэр билигин олус тоҕоостоох буолан турар оччоҕуна биллэн турар республикабытыгар саха тыла сүтэн симэлийиэ суоҕа. Онтон дьэ билигин биһиги сюжет көрүөхпүт. Ол курдук сайыммыт сытыылаан турар кэмэ куйаас күннэргэ дьон-сэргэ быыһанара оттон биллэн турар сөтүө буолар. Онтон чааһынай дьиэҕэ олорор дьоннор биллэн турар бассейн ыланнар онно сөтүөлээн абырналлар. Биһиги хайдах бассейны талабытый уонна оттон бассейны хайдах араастыыбытый бу туһунан кэлэр материалтан билсиэххэ. Күүтэн-күүтэн каркаснай бассейммытыгар уу куттардыбыт. Бу ыҥырык куйааска оҕолорум сөтүөлүөхтэрэ эбитэ буоллаҕа. Билигин маннык каркасный диэн аатырар бассейн ыал аайы баар. Маҕаһыыннарга үксүгэр икки арааһын атыылыыллар. Үрдэриллэр эбэтэр каркасный бассейн. Кинилэр сүрүн уратылара диэн кыра оҕолор сөтүөлүүллэригэр үрдэриллибит үчүгэй эрээри, кэбирэх уонна тыына тахсан хат-хат үрдэриэххэ наада. Аатырар каркасный бассейҥҥа улахан да дьон сөтүөлүүр кыахтаах. Үрдэрэр наадата суох, туруоруллара судургу буолан дьон маны хамаҕатык атыылаһар. Үксүн дьоннор 3 метр 66-лаахтар, стандартный размер, диаметра болар бол дии. Үрдүгэ болаана метр 1 метр курдук болар. Онна самый кычаабыт бассейммыт биһиэнэ буоллаҕына сыаналарбыт биэс аҥартан 5 тыһыынчаҕа дылы буолаллар. Ну, оптимальный буоллаҕына размер, например, дьоннорго 1 метрлээх үрдүктээх быдан ордук буолар диаметрдара метр 66. 3 метр 66 буолар. Бары бассейннарга биллэн турар элбэх көрүү-истии наада. Киртиэрэ түргэн буолан, ыраастырга бириэмэни эрэйэр сүрэҕэлдьээһин да баар буолар ардыгар. Ол иһин судургутук уу ыраас буоларын ситиһэр туһуттан химияны, хлору куталлар. Маннык ньыманы туттуохха сөп эрээри, ыйыылары үчүгэйдик ааҕан, кутар бэрээдэгин булгуччу тутуһуохха наада. Өскө элбэх химия баар буоллаҕына, киһи тириитигэр, тыынар органнарга куһаҕан дьайыылаах буолуон сөп. Эбэн эттэххэ, хлордаах ууга фильтры тохтоло суох үлэлэтэр наада. Күн онто бассейҥҥыт аллараата иһин биир киртийэр хаан эмит төһө даҕаны эһиги хлор куттаргыт, ыраастаатаргыт диэн маныаха дьэ бу маннык сүрдээх үчүгэй туох баарый пылесос курдук аллараатын харбыыр тэриллэрэ эмиэ маҕаһыыннарга атыылыыллар уонна бу улахан кыраҕа эмиэ бассар сыаната 5 тыһыынча холкуобай сөп уонна манна били сэбирдэх иһин түстэҕинэ ылар үрдээчү эмиэ тэриллээх бэйэтэ. Бу 5 тыһыынча, онно кыра дьоҕус туохтар эмиэ бааллар. Эрээри булааны бу холобура улахан ыллаххытына кыраҕа даҕаны бассар. Итиэннэ кирлиэскитин иһин үтэрбит буоллаххытына туспа эмиэ барыта атыланар. Онон этэргэ эһиги сайыҥҥыт сөрүүн уонна оҕолоргутун кытта, дьиэ кытта өтөлүргүтүгэр этэргэ барытын атылыыллар. Бассейннар араастар бааллар, размердара кыраттан улаханга дылы бааллар. Бу сезоҥҥа саҥа туох модель бу маннык бассейн кэллэ. По акции буоллаҕына кини 38 тыһыынча 9 мөһөктөн 34 тыһыынча 9 мөһөк буолан турар. Кини плюһа диэн буоллаҕына бу маннык куполлаах. Купола буоллаҕына били машкаралаах, кумардаах, тыллаах күҥҥэ, например, хөтүүлүргэ преимуществолаах кини. Бу тыанын буоллаҕына маннык үчүгэй арыллар хабыллар. Улахан диаметрдаах, улахан семьялаах дьоҥҥо, например, бу маннык 3 метр 66-лаах, онна 1 метр хүрбэкки сантиметрдаах бассейн ордук буолар. Хорох бассейннарга буоллаҕына бу туохтара тыаннара хоох буолар. Онно биһиэхэ эмиэ тыаннар атыыланаллар. Тыаннар буоллаҕына 1006 мөһөк түйэрэ буоллар. Бассейн алдьамматын туһугар көннөрү окко туруон кэриэтэ ДСП-га эбэтэр көбүөргэ туруорар ордук. Ууну үөн-көйүүр киртиппэтин диэн тыынынан бүрүйэр наада. Хөтүүлүүр ууну сүрэҕэлдьээбэккэ кэмиттэн кэмигэр уларытар үчүгэй. Оҕолор хөтүүлүүр ууларын нэдиэлэҕэ биирдэ, онтон улахан элбэх уулаах бассейны ыйга биирдэ. Джулс Иванов, Андрей Скритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Отон биһиэхэ бу чааска эҕэрдэ көтөн түһэр. Ол курдук биир көрөөччүбүт бэйэтин оҕотун Татьянаны 25 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиир уонна олус күүтэ олоробун диир. Онон күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун Саҥа күн биэрии аатыттан. Онтон биһиги каналбытын эһиги күннэтэ сиэпкитигэр укта сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Биһиги саҥа сыһыарыы оҥорон таһаарбыппыт. Маныаха үс каналы уонна бу Тэтим Саха араадьыйатын эһиги биир сыһыарыы нөҥүө көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ оҕолорго анаан бу биһиги Тооку диэн саҥа ойуулуктаахпыт, ону эмиэ оҕолоргутугар ханна да буолларгыт тэбис тэҥҥэ илдьэн илдьэ сылдьан көрдөрүөххүтүн сөп. Ото билигин массыынаҕа айаннаан иһэн оҕолорго түлүпүөн биэрэллэр, туттараллар, онуоха YouTube каналга киирбэккэҕэ тэһиги биһи сыһыарыыбытын күннэтэ көрүөххүтүн сөп. Оннуттан онно сахалыы ырыаны сөбүлээччилэргэ, эмиэ массыынан айаннааччыларга олус үчүгэй сонун, онно эһиги сахалыы ырыалары, подкасттары эмиэ истиэххитин сөп. Онон биһиги каналбытын кытта мэлдьи бииргэ буолун, биһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй биэриилэр уонна сонуннар күнтэн күн тахсаллар, эһиэхэ иһитиннэрэллэр. Онтон дьэ бу 5 ыйын 26 күнүттэн Саха сирин ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр быыстапкалыыр саалатыгар Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, живописец, худуоһунньук Александра Самсоновна Бочкарева Иннокентьева Суоралдьыма Куо кэм кэрдии кэрэһитэ диэн анал ааттаах быыстапката бу дьон сэргэ көрүүтүгэр истиитигэр таҕыста. Бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Александра Самсоновна бэйэтэ ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан кини аха бу Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ диэтибит худуоһунньук итиэннэ бу Саха Республикатын национальнай ойуулуур дьүһүннүүр түмэлин методиһа Наталья Федорова эмиэ бүгүн сарсыарда биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Чаттан кэпсэтиибитин бастан туран Александра Самсоновтан хаҕалыахха. Онтон эн пейзаж, ити натюрморт хайысхатыгар үлэлииргин, уруһуйдуургун билэбин итиэннэ бу саха дьонун дьарыгын, үлэтин, хамнаһын, ити туттар сэптэрин, сэбиргэллэрин, тэриллэрин уруһуйдуургун билэбин. Маныаха айар үлэҕэр, айар аартыкка, уруһуйдуур аартыкка хаһан киирбиккиний? Ол туһунан саҕалыахха. Тон уруһуйдуур идэ диэн саха киһитэ барыта дьоҕурдаах, саха киһитэ барыта айар хайда баарар айан сөп уруһуйдуон да сөп, ыллыан да сөп, үҥкүүлүөн да сөп. Ол курдук миэхэ олох оҕо эрдэхпиттэн иитиллэн хаалбыта буолуо. Мин эбэм бэйэтэ наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур этэ. Елизавета Васильевна Попова диэн Улуу Кудаҥсаттан төрүттээх эбэлээхпин. Ол кини буоллаҕына былыргы маннык туохтары хайыр этэ. Эти обертка сукумаата баар буолар этэ дии. Ону илдьэ сылдьан наһаа үчүгэйдик харандааһынан аттаах игин дьоннору оҥортуур игин этэ. Мин ону наһаа сөбүлээн көрөр этим. Онтон ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпына эн ити бу идэҕэ киир диэн миигин бэйэтэ эппитэ Ону буолла мин бу идэ хайдаҕын да тугун да билбэт буоллахпыт. Дэриэбинэҕэ худуоһунньук да баарын көрбөккүн. Ону ол муҥхаалап уруһуйдарын көрө-көрө түптэр эрэ дьон буоллахпыт дии. Уонна туох да суох этэ. Ол гынан баран, оттон училищеҕа үөрэнэн, үрдүк үөрэххэ үөрэнэн, бидэни оттон баһылаатаҕым, баһылаатым дии саныыбын. Оттон билигин даҕаны сатаабатым, кыайбатым элбэх. Элбэххэ киһи үөрэнэр, киһи үйэтин тухары үөрэнэр. Идэ бу идэ сүрдээх уустук. Ити били бэйэн эппитин курдук пейзажы тугу эрэ буолбакка дьону диэн. Та самый ыарахан дьон буолла киһи. Киһи майгытын, сигилитин, киһи тугун оҥорон таһаарбыт портретынан иҥин биэриирдээх ыарахан. Онуттан үчүгэйдик киһи психологиятын билэр буоллаххына, киһи бэйэтин тугун ис туругун иҥин аҥардас ол таҥаһынан сабынан эрэ буолбакка иһэ. Хайда эрэ бу хартыына тугунан эрэ биэрбит киһи диэн үлэлиир буоллаан диэһэ. Ол гынан баран буолла мин аҥардас ол портрет эрэ диэн буолбакка хартыынанан үлэлиибин. Историческай хартыыналары игин суруйабын. Ол курдук бу быыстапкаҕа билигин 25 сыл устата суруйбут Уруу ыһыаҕа диэн хартыынам тахсар. Онон баһаалыста кэлэҥҥит көрүүн бу быыстапканы улахан үлэбин кэлэҥҥит көрөн сыаналаан диэн этэбин уонна оттон бу быыстапка уникальная диэн Ася Львовна Габышева миэхэ куратордыыр. Кини олох кэрэхсэбиллээх баайы киһи уонна быыстапканы хайда эрэ дьоҥҥо кэрэхсэтэр гына оҥорбут киһи диэн толкуйдаан бэйэтэ ис-иһиттэн мин үлэлэрбиттэн тааста ду хайаата ду туох диэн мин быыстапкам аатын кэм кэрдии кэрэһиттэрэ диэн сөп. Кэм кэрдии Тоҕо инньэ диэтэххинэ буоллаҕына бу биһиги бары дьоллоох дьоннорбут. Үйэлэр алтыһыыларыгар олорор. Ааспыт үйэ төрөөбүт дьон буоллахпыт диһэр. Уонна мөҥүрүөн сыллар, тыһыынчанан сыллар алтыһар кэмнэригэр олорор дьоммут сөп. Ону биһигини бу кэлэр тыһыынча сылга туох күүтэри киһи аймаҕа сир иҥэни туох күүтэрий диэн тематтан оҥортообут үлэлэрим бааллар сөп. Ону көрөн уол Ася Альбомна этэр буоллаа дии. Манна олох мин тус туһунан темалаатым. Ону миэхэ маннык үлэ наада, маннык үлэ наада, эн урукку оҥорбут үлэлэрин манна альбомҥа бааллар. Ол ону оҥоруоххайын диэн. Ону буолла мин ол үлэлэрбин аны сорохторун уруһуйдаат даҕаны мастерскойтан дьоҥҥо барбыт эрэ үлэлэр бааллар сөп. Атыыласпыт даҕаны хыраардыбы иккис үһүс күнүгэр атыыласпыттара бэйэм көрө иликпин сөп. Ону сүүрбэттэн тахса сыл устата сүтэрэн кэбиспит үлэлэрбин көрдөөн буллум. Чааһынай эбиилэргэ бааллары уонна тэрилтэлэргэ бааллары. Холобура, Красноярскайтан биир үлэм 16 сыллаахха быыстапкаҕа баран баран манна хаһан да тура илик, ол тиийэн кэллэ. Онтон тыа хаһаайыстыбатын академиятыттан эмиэ биир үлэбин булан аҕаллым, 25 сыл устата көрбөтөх үлэбин. Өксөкүлээх Өлөксөй Өксөкүлээх Өлөксөй буолла портретын суруйарбар бу тиллиэҕэ диэн. Ааспыт үйэттэн саҕалаабыт үлэбин ол бүтэрэн бараммын оннук хайаабытым. Онтон ити быыстапкабыт ис хоһоонугар киирдэххэ экспозицияҕа өссө ханнык үлэлэр туруохтарай? Ыйыттан ыйтан. Далиеттан. Ото бу ким кэрдии кэрэһитэ выставкаҕа Национальный художественный музейга, выставочнай залга Александра Самсоновна хартыыналара бааллар. Үксэ олоҥхо темалаахтар уонна фольклор темалаахтар. Онто те Александра Самсоновна эн бэйэн эттин ди историческай темаҕа уруһуйдуубун диэн, аны ханнык кэрдиис кэми хоһуйаргын ордороҕунуй бэйэн? Ити ыарахан боппуруос сөп. Холобура буолла биһи худуоһунньуктар туохпут эбин холобура дьэти биир хартыына бар 17 үйэттэн 19 үйэҕэ диэри кэрдиис кэмнэри хаптаҕым диэп түһүлбэһи сүйэ хаҥатыгар диэри ити уруу ыһыаҕарсы. Ол гынан баран бу мин оҥорорбор буолла миигин долгутар теманы үлэлиибин хөп. Холобура бу көһөрүү темата. Итиннэ уже түөрт үлэни хуруйдум. Бэһис хартыынабын саҕалаан эрэбин тематын, онон онон оттон бу көһөрүү темата туохтура буолуо. Чурапчы көһөрүү. Чурапчылар киэннэрэ. Онтон биир үлэм бу бүгүн ыйанар буолла. Турар аха. Кэлэн көрүөххүтүр сөп уонна Осена киһи олоҕо диэн араас буолла дии. Киһи бэйэтин тус бэйэтин да олоҕо уонна бу биһиги уларыйбыт, тэлэрийбит мин үлэлэрбэр баар диэн көстөм этэмин холобура тоҕуона сыллар ити балыктарбынан. Балыктар немы рыбы диэн үлэбинэн биэрбитим холобура. Тоҕуона сыллар. Итиннэ кассасиятим үлэлэр эмиэ бааллар. Онтон дьэ быыстапканы хаһан ханна тиийэн көрүөхтэрэй, киирии билиэт төһөнүй, бу туһунан баһаалыста сиһилии көрөөччүлэргэ сытатыаххара. Хаһаҥын утуруоҕай? Бу хаҥа быыстапкабыт бэс ыйын хүрбэ аккыс күнүттэн аһылынна. Музей выставочнай залыгар Кирова 12. Кини боллаана от ыйын хүрбэһис күнүгэр дыл үлэлиир. Ону куорат олохтоох Ый кэриҥэ турар эбитти. Өр баҕайы турар, почти ый турар. Киирэр сыаната боллаана чэпчэки, улахан дьоннорго киирэр сыаната хеттон хокковай, пенсионердарга биэһон хокковай, оҕолорго боллаана босхо киирэллэр. Онтон бу сайыҥҥы кэмҥэ өссө эһиги түмэлгит хайдах үлэлиэҕэй, бу туһунан программаны кыстык сырдатан ылыахха сөп. Ото хайын каникул бириэмэтэ баллаҕа дии. Онон оҕолорго оҕолорго биһи программа бэлэмнээбиппит, студияларбыт бары үлэлииллэр, бары филиалларбытыгар. Бу Кирова 12 выставочный залга эмиэ краски диэн студия үлэлииһиттэр. Мин ону дьаһайабын. Онон оҕолорго били каникулу үчэйдик атаардыннар диэр хынньанныннар, уһуйдаатыннар диэн оннук тэрийбиппит. Ону оҕолоро биһиэ эмиэ ыҥырабыт. Кэлин уруһуйда. Аха. Онтон дьэ кырдьык даҕаны худуоһунньук диэн бэйэтэ ураты киһи буоллаҕа дии. Эн бэйэн бу ып-ыраас илиискэ туох бааргын, тугу хоһуйбуккун, тугу анаан кэлбиккин уруһуйдуур, хоһуйар түһэрэр буоллаҕын дии. Оттон химмер ити Бэйэн режиссергун, бэйэн бэйэм режиссербун, бэйэм постановщикпын, бэйэм модельербын туох барыта бар. Ол гынан баран оттон ону кыайыахха наада. Ол туһугар үлэлиэххэ наада. Элбэхтик материал хомуйуохха наада. Ону хомуйаарабын оттон ди музейдарынан, архивтарынан, арааһынай кинигэлэр игин хомуйсабын, үөрэтэбин. Холобура хартыынаны хуруйуом иннинэ мин элбэхтик элбэх бириэмэни бу бу материал хомуйтугар ыытабын. Сөп, күндү ыалдьыттарбыт, бүгүн хастарда кэлэн сэһэргээн, кэпсэтэн барбыккытыгар, күммүтүн кэргэппиккитигэр махтанабыт. Күҥҥүт өссө даҕаны ситиһиилээх буолунна быыстапкаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит тиийэн эһиги ыалдьыттаан, көрүн, сэргээн, манан биэриэбитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Доҕотторум дорабата тутун мин кэллим, эһиэхэҕэ ыры кэһилээх. Доҕотторум дорабата тутун мин кэллим, үөрүү аргыстаах. Алгыстаах, айаннаах, өрүү дьоллоох буолуохха, ырыаны кытары. Үөрүүнү, үҥкүүнү оройуттан тутуох, ырыаны кытары. Чэрэ доҕор турчойчуктар, бу ситимҥэ тэҥнэ уйдар, кэрэ кыысчаан бу ырыаҕа. Үҥкүүлэ, үҥкүүлэ, бары бииргэ, бары биир ситимҥэ, үҥкүүлүөххэ бары бииргэ. Оҕо саас, мэник саас, бүлүү-бүлдүрэтэр саас. Алгыстаах